يخف من تأويله، يهدي الرحمن فاضله مع الأنجان وأنت له عصمة من أعظم العصم. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. وصلاة الله لم تزل لك تهدى ما عاب ولي، مع التسليم من الأزل ينتهي حتى إلى الأبد. يا إمام الرسل يا سندي، أنت بعد الله معتمدي، فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين. والحرى الطاهرين رضي الله تعالى عنا وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم القيامة، أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه وأسراره وخصوصيته وقراباته في الدين والدنيا والآخرة. فصل في إنفاق السلعة بحلف الكاذب. Ini satu pembicaraan tentang masalah menjual barang dengan sumpah yang dusta. Kada bujur. Nah. أخرج مسلم عن أبي ذر: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Tiga golongan yang tidak diperdulikan Allah nantinya di hari kiamat. Dan Allah tidak mengampuni dosa mereka. Maka mereka itu mendapat hukuman yang berat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات. Hal yang demikian diulang Rasulullah sebanyak tiga kali. فقلت خابوا وخسروا. Berarti ujar artinya Abi Dzar, nang dinyatakan Rasulullah tiga kelompok dan tiga golongan nang kada diperdulikan Allah di hari kiamat dan Allah kada mengampuni dosanya dan akan mendapat hukuman nang sangat berat, itu rugi. خابوا وخسروا. Rugi banar urang tu. Celaka banar urang nitu. من هم يا رسول الله, siapa nang tiga kelompok, tiga golongan tu, wahai Rasulullah? قال, lalu jar Nabi, pertama, المسبل, orang yang artinya memakai pakaian Tetapi pakaiannya itu diinjaknya. Ini. Dengan maksud dan tujuan menyombongkan diri. Nah, ini mana? Biqasdil khuyala, dengan maksud sombong. Jadi jaka betapih tuh, misalnya terjajak tapih itu. Nah, kalau artinya memakai selawar, terjajak selawar itu dengan maksud tujuan inya sombong. Nah, ini merasa harat nih, ya kah? Kada apa-apa selawar ini terjajak, kada apa-apa tapih ini. Nah, jadi ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, sedangkan ulun ini betapih mesti taka bawah tarus. Jadi jar Rasulullah, kada maksudnya nang kaya itu, jar Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar awak kurus, lalu betapih ini kan. Nah, taulur ke bawah. Jadi urang nah artinya memakai pakaian, terinjak pakaiannya itu oleh kakinya. Maksudnya memakainya itu jua pulang dengan maksud sombong. Kalau kada sombong, makruh aja. Itu lah. Wal mannan, dan urang nang menyebut-nyebut kebaikannya. Kisah-kisah baik ini, baik itu. Nah, jangan kita. Wal mannan. Si anu tu kubari, si anu tu kujulungi, si anu tu kutukarakan ini, macam-macam. Nah. Bangga banar. Menyebut-nyebutakan, memadah-madahakan, umpamanya urang tu manungkarakan guru tu motor umpamanya. Bepadah-padah inya, guru si anu jar kutukarakan motor. Itihi motornya, motor napa gerang? Urang tu sugih pang. Ih, sekalinya Datsun zaman bahari. Kadang-kadang kada sesuai banar. Nah, ini. Kuya situ kemarin, harusnya supan tuh. Sugih banar seorang, ya kah? Masa nukarakan guru motor nang Datsun zaman bahari, nang taksi bandara itu. Ya kan, nang taksi nang Kandangan Negara tah. Motornya nang masih bekunyung tuh banar, itu bukan Datsun itu tuh. Datsun bahari, mun Datsun wahini bagus ai banar. Wal mannan, nah tuh jangan tuh bepadah-padah tuh, jangan bekisah-kisah. Namunnya kada tahu lah. Dikira lah sabujur ai banar, kada mengaji kalau ban. Nah, jadi mun kita nih mengaji, belajar untuk ilmu, lalu tahu, oh, kada boleh pang kaya itu, rupanya kada boleh kan. Nah, kada boleh. Dengan maksudnya tadi ya sombong jua bekisah-kisahan itu pada diri harat. Nah, ini. Wal munfiq sil'atahu bihalfil kadhibi, dan urang nang menjual barangnya dengan sumpah palsu. Nah, ini. Ya kah? Besumpah banar. Barang ini bagus jar. Demi Allah nah jar bagus nih. Nah, padahal kada. Nah, itu. Nah, itulah tiga kelompok, tiga golongan nang artinya di akhirat kada diherani Allah. Inya sombong tuh pang ada banar. Nang memakai pakaian tadi sampai terjajak di batisnya itu sombong jua. Nang manguya-nguya kebaikan sombong jua. Nah, itu. Iblis itu kan kada dosa nang apa-apa tuh. Nang jadi dilaknat Allah, diusir Allah daripada surga karena sombong aja. Lawan Nabi Adam nih, kada mau sujud itu aja. Nah, ini merasa diri baik pada Nabi Adam karena merasa dirinya dijadikan daripada api, Adam daripada tanah. Lalu inya berpandangan, berpendapat mulia api daripada tanah. Nah, ini. At-Tabrani wal Baihaqi, salasatun la yanzuru ilaihim yaumal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Ada tiga golongan jua banar urang ni kada diperdulikan Allah, kada diherani Allah. La yanzur tu kada dipandang, nya kada diherani banar. Jaka umpamanya bini kada meherani, ham, macam apa ban? Nah, gawil, gawil, nah, banar. Tapak lah bini, mauk nah jar. Bini gawil-gawil jar. Nah. Tapi tu mun bini banar, pina mauk, Kawa aja kita bebini bahasa. Nah, amun Allah Ta'ala nih kada meherani kita, lawan siapa lagi kita? Mengadu lawan siapa selain Allah? Kadada lagi. Adakah gantinya Allah Ta'ala? Kadada. Mun bini ada aja gantinya. Laki ada aja gantinya. Laki pina pemalar banar. Laki pina engken banar. Nah, nyuruh bini nukar iwak wadi, kita wadi. Bini darah tinggi sudah umpamanya. Kan. Ya, nyuruh bini kada tahan nang kaya ini, bujung lakas mati aku kaya ini. Kan. Baik aku belaki bahasa aja sudah. Lawan Aban kah, lawan siapa ya. Ujar pemurah Aban tuh ujar. Umpamanya kan nah. Kada diherani Allah banar orang ini. Nah. Wala yuzakkihim itu artinya kada maampuni Allah, wala yaghfiru lahum. Tuhan kada maampuni dosa. Inya waktu hidup kada bertobat, nah itu sebabnya. Nah, walahum adzabun alim, dan bagi mereka mendapatkan azab yang sangat berat. Wah, walahum, bagi mereka azab yang sangat berat. Nah, kalau orang belajar nahu, bila jar majrur itu ada ta'alluqnya banar. Jaka walahum tuh. Walahum, walahum ay kainun lahum. Nah, ada tuh. Au mustaqirrun. Nah, jumlah jar majrur. Nah, artinya munnya belajar ilmu nahu tuh lalu banar tahu kita walahum dan tetap bujuran. Nah, macam itu maknanya tuh, kawa kita merasakan kalimat-kalimat itu, nah, apa maksudnya nang sebenarnya. Kalau kita membacakannya sekadar artinya maartiakan, menjelaskan, cuma nang dalamnya bujur, mun kita belajar nahu, kawa tuh memaknai itu walahum, sabitun lahum, bisa jua. Nah, tetap bagi mereka azab yang sangat berat. Nah, pertama yaitu asmatu zanin, urang nang artinya mata nih kaur sudah, yaitu berbuat zina. Nah, zanin itu isim fa'il. Artinya ini katuju banar. Tuha sudah. Ya tuh menjablay aja lagi. Han. Ada kalau kisah nang kaya nang menjablay semalam. Bah singgah di warung jablay ya kalau. Makan wadai untuk dua biji, kopi segelas, berapa jar? 50.000. Bah, kopi segelas, wadai dua biji, oh, di warung acil untuk seribuan aja. Kopi itu paling yang di dua warungan ini, ya kalau nang warung paling 5.000, paling larang banar. Ini 50.000, bah. Kada salah kah? Salah dangar kah aku jar? Ai, kada jar. Kada salah lah jar. 50.000? Kada salah jar. Mau larangnya jar kai. Nah. Yang salah tuh pian kai, napa singgah di sini jar. Nah. Bah jar kai, karena aku nah, ayo bayar 50.000. Nah. Lalu menangis kai ini banar. Kenapa kai menangis jar? Kelarangan kai jar. Kada jar, aku ni kaganangan arwah biniku. Nah, kenapa jar bini pian jar? Nah, kastelanya ganal kaya ampun ikam jua. Nah. Oh, kai jangan pina malanji-lanji kai jar. Han. Jadi jar nang kai, kawakah anu umpat menjapai? Apa pian nang handak mati ini sudah jar nang. Kada jar kai mun kawa, artinya menjapai aku nah sebelah 100.000, dua belah 200.000, bapikir banar. Nah, jadinya kai ini kada apa-apa jua, jangan dijapai kai, diisap kai ini kada apa-apa jua, nya kada begigi jua. Nah, itu. Ayu ai jar. Aja kai jar, ya kah? 200.000 lah jar. Nah, iya jar kai. Kainya kai ngaran anu banar, kastela ganal banar, apa dah? Pada belugut banar. Uma, behimat banar. Tapi menangis banar. Menangis. Jadi jar jablay, napa kai jar menangis-nangis pulang jar. Kada usah diganang lagi bini pian nang sudah mati itu, yang ada nih jar. Nah, jadi jar kai, aku ni kada menangisi nang bini nang mati ini. Mapa menangis jar? Aku ni jar handak membayari ikam 200.000. Duitnya aja kadida jar kai. Uma, apa ada lagi pada sarik banarnya. Pada diambilakannya suk rinjing lagi. Pangkong jar kai, tapi sawat bukah jar kai. Nah, balas dendam kai. Mengopi 50.000. Apa? Nah, itu ya kalau, Din. Nah, itu. Nah, jadi tuha-tuha nih gawian berbuat zina aja masih terlalu banar itulah. Nah, ini wa ailun mustakbirun. Urang susah banar sombong. Susah nih kalau dah. Sombong, urang susah masa. Urang susah sombong, ya urang sugih cara beli sombong, apalagi urang susah. Kan? Nah, kada bisi apa-apa, sombong jua. Nah. Jadi mun urang sugih sombong kada apa-apa lah, kaya itu lah pahamnya, kada. Hanya urang susah aja sombong, kada dihargai, apalagi sugih sombong. Makanya macam itu. Kias nang itu ngarannya banar. Belajar tuh ilmu usul fikih. Kias ngarannya. Nah, jadi urang sugih kada boleh sombong, urang susah apalagi. Nah, macam itu. Nang kada bisi napa-napa sombong lah. Nah, ini bagak, pander hingga bagak, hingga bepadah ini, bepadah itu, mah kada sesuai jua lawan keadaan. Bebinian tuh, kadang-kadang bakisah, aku jadi bari laki duit jar 6 juta sebulan. Jadi tanganga ai binian nang lain nih, hah jar, 6 juta ikam bari sebulan lah jar. Jadi bepikir buhan nang bebinian nang lain nih, laki mengojek 6 juta jar. Ojek napa aja urang ini? Kan, 6 juta. Kayaknya mah lantaran sabu banar. Kan. Nah, ini banar ya kalo. Jangan pina bapadah nang harat nitu. Orang nang kada bisi napa-napa, padah sugih, padah banyak bisi harta. Ah, nada aja nang kaya itu kadang-kadang di kampung-kampung dah, di mana-mana ai. Tergantung urangnya ya kalo ban. Wa rajulun ja'alallah bidha'atahu la yashtari illa biyaminihi wa la yabi'u illa biyaminihi. Dan seseorang yang telah Allah jadikan harta bendanya kepada dirinya, perdagangannya untuknya, tetapi ia tidak membeli dan menjual terkecuali dengan sumpahnya. Hingga bersumpah tarus banar. Nah, itu. Jadi jangan kita berjual beli itu dengan bersumpah. Ini, ya kan. Nah, wa Muslim, nah, napa ujar Muslim pulang ban? Iyyakum wa kasratal halif fil bai' fa innahu yanfuqu summa yumhaqu. Ujar Rasulullah, waspadalah nyawa daripada banyak bersumpah di dalam masalah jual beli. Karena biasanya urang rancak bersumpah tu apa nang dijualnya payu banar. Nah, tapi imbah itu dihapus Allah keberkahannya. Kan bersumpah tarus. Bejual iwak, bejual apa-apa, bersumpah ya kah? Demi Allah nah jar. Nah, iwak nih jar ya kah, aku mencari sorang, padahal kada, nungkar jua sorang. Nah, demi Allah nah jar ya kah. Nih jar anu, ya kah, tiwadak nih kandal-kandal isinya, tahulah ikam jar. Kan. Kandal-kandal isinya, macam-macam isinya tuh, banar mandai ya jua ya kalo. Bigi ya jua. Nah, jadi jangan sampai artinya maksudnya bersumpah racap rancak nitu nah, intinya membunguli urang macam itu. Wa Tabrani ya ma'syarat tujjar iyyakum wal kadzib. Hai urang-urang nang bausaha jar Nabi, jaga banar jangan sampai manipu urang. Nah, macam itu. Jadi dusta tu kan menipu urang banar nih. Nah, wa Ibnu Hibban an Abi Sa'idin qala. Abi Sa'id menyatakan, marra A'rabiyun bisyatin faqultu tabi'uha bisalasati darahima. Ada urang banar mengembalakan kambing nih. Jadi ujar Abi Sa'id, nah, ikam jual lah 3 dirham. Faqala la wallahi, kada, demi Allah kada kujual jar. Besumpah macam itu. Summa bahasakannya jualnya, nah iya ini. Besumpah pang. Mun handak kada betakun jual lah. Saat ini kada handak kujual pang. Kaya itu kita. Ah, nah hati-hati pender sedikit aja banar. Kan, demi Allah kada kujual jar. Kayaknya menjual. Nah, ini nang bahayanya. Ada bahari itu banar Guru Sekumpul bakisah. Urang tu jadi Sekumpul artinya bejanji pang lawan sidin tuh. Kena mangawinakan anaknya lawan guru kaya itu nah. Kan jar guru kada. Guru kada apa-apa ai. Nah, lalu sepengetahuan kita urang tu Hidupnya melarat, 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 melarat macam itu. Nah, itu pang pada ada. Melarat, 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 ya kah? Hartanya berkurang, berkurang, terjual, terjual, habis sampai bangkrut. Nah, ya kah? Jadi mun sudah artinya kita ada tepander, ya kah? Ada janji, nah, wa aufu bil uqud. Nah, tepatilah dengan janji, mana macam itu. Din, aku jar bila payu rumah, Din, ikam bari ikam jar. Ikam mayuakan, Din, jar, 2,5% kubari jar. Hanya Udin mayuakan. Nah, 500 juta payu. Ya kah? Berarti berapa tuh? 12,5 aja kalau ban lah duitnya Udin dapat. Rupanya rasa kebanyakan sako banar. Ini aku bari ikam jar 2,5 aja jar. Haan, 10 juta aku Udin tuh. Sangkal ai Udin nih, dah beda hati aja, handak menampar sidin ganal Udin. Jangan laporkan sini polisi aku, Jun. Perjanjian kadada jua hitam putih. Sekadar pander kaya itu ya kalau, tapi Tuhan saksinya ya kalau. Tuhan ya saksinya, malaikat nang mencatat napa. Memang orang kada kawa menuntut pang di dunia. Ada jam bari aku jar 12 juta. Apa 2,5% payu 500 juta. 12,5 aturannya. Hanya mana ada membari 2,5 banar aja Udin. Nah, itu. Ada 500 ribu aja lagi membari. Kan. Ya kah? Padahakan aja, padahakan aja, lawarakan aja rumahku ni jamannya payu, kaya urang jua jar. Ayo 500 ribu ada jua membari. Bah, akhirnya napa wahini? Berusaha ini salah, berusaha nah, mana pada sugih banar asalnya. Sugih banar urang tu banar dulu. Nah, usaha tah ya kah? Nyaman. Akhirnya bepadah artinya, napa ngarannya, rumah ni tawarakan ja jar ya kan, misalnya payu ja kaya urang jua dapat persenan jar. Nah, persen 2,5 persen kayanya payu 400 kali 500 kah payu tu. Nah, hanya ada berarti mau 500 ribu aja lagi. 500 ribu. Ada sesuai kalau makanya perjanjiannya kaya apa. Ya akhirnya urang itu mana ya, besakit-besakit hidup jadinya, besakit-besakit hidup. Nah, kada tahu lagi mah habarnya kaya apa urang tu. Cuma belapah-belapah tuh, buyuh-buyuh jadinya. Nah, mungkin ya kaya itu sebab-sebabnya ya kalau kita mengurangi rezeki urang, akhirnya rezeki kita dikurangi Allah jua. Makanya jadi anfik yunfak alaik, bila nyawa artinya pemurah, insya Allah Tuhan membari aja lawan nyawa, menggantiakan aja. Nah, macam itu. Kini jangan jadi nang kaya urang kafir lah, nang kaya urang anu, ngalih ai. Urang tu mun duit ni mau miliar mana, mau miliar. Ada nang semiliar 2 miliar pang. Lain mun di Halabiu itik dua ikung 2 miliar. Samiliar jar. Nah, tapi uma makan aja barit. Ya kah? Makan barit bah. Ada nyamannya makan barit ya kalau belading gin kan sakit, ini barit. Nah, urang mangatam banih barit dah apa. Nah, kada nih ada sabujur. Selawar handap, baju buruk, pelit banget. Jadi napa ada bisa harta itu mereka himung lawan hitungan harta benar, himung lawan anu nol nol di bank, anu aku sekian miliar bisa. Itu benarnya mau inya aja wah. Jaka umpamanya urang tu lah, jaka kita nih bejual nasi kuning, inya aja kan makan nasi kuning tu. Ah, nah babar. Umpamanya telah, nah, jaka urang tu bejual apa, bejual apa, inya aja kada makan bandanya itu. Nah, jangan jadi urang nang kada beiman kita nih. Aduh, baju tu buruk ditukar nang buruk nang kaya itu. Ya kah? Handak buruk sampai ke akhirat kah? Nah, ada duit tu mana dinikmati mana kada mun dipajal. Pajal tu baik mati kan apa? Baik bapatak dalam kubur duit ada. Ada urang ada liurnya tu nah tukar ya kalau nang tampulu ada menyukuri rezeki nih. Ini kada dia dipalar aja, dipalar aja. Nah, kita jangan melihat anu nasi sop. Ini hakun menaguk liur. Kan bujung jurang anu. Pas talanjah pagar kan apakah kena? Kan jurang kapuhunan kalau. Jangan nungkar nasi sop tu. Ini hakun managuk liur. Iya, kena tuh mbah malam urang bahaul. Oh, kaut banar nah. Mbah nungkar kada. Tahuan aja barangnya ya kalo. Mbah nang anu bah uma. Apa nah makan jar, wah. Aku ini aja kada pantang lagi makan jar. Kambing ke apa kayaknya. Tapi di saruan jahai. Bangsa sidin seorang nang nungkar ada harapan. Orang jangan kita aja nang datang ke saruan urang, seorang jua menyaru urang jaka bulan puasa atau lah. Nah, aku aja kada masakan di rumah aja saruan tarus jar. Bulan puasa urang bukakan aja anu bahaul, anu bahaul jar. Makan wadah urang aja ini artinya banyak saruan jar. Ya kah? Pian pang julung pabila, nah kena ai dulu jar. Han ya apa itu? Urang seorang jua ya kalo. Nah, ada jua tah nah ini. Nah, ya benar tah nang terlalu pamalar tadi. Pas kasaruan kalo merasa kambing nyaman nih, kada mingat ai. Ya nambahnya maragoi ta. Nah, selajur jurang kan. Jadi jangan jadi urang sugih pemalar, jangan nang gasan membari urang, seorang juga yang sakit banar barang ya Pak. Kan. Ada liur tukar apa? Ini tak menyokori nah. Duitnya ada nukar nasi sop, ada rawan tukar rawan. Handak nih jangan ditahani. Nih hakun makan nasi dingin di rumah. Aneh ya Pak. Hakun makan iwak nang sangaan semalam, an hakun. Hakun diarit macam itu nah pada warung banyak aja orang menjual. Duitnya ada aja bapak nang dipatak-patak duit ya kalo. Nah, handak bebini bebini seorang ya kalo duit ada. Lain duit kada ada apa ditahan-tahan nih kam. Nah, ya lah. Timbul jadi penyakit. Nah, ya. Mun seorang ada liur ya kalo ditahani, nah ya jar urang kan jadi prostat tau mun lalakian. Nah, itu bebangkak mana ya kalo bangkak marantan. Nah, inya kada merasa inya nang di bawah marantan mana. Prostat tadi itu bangkaknya ya nang apa ngarannya jurang apa, nang saluran kami itu nah tatah dihalanginya oleh prostat tadi beganal. Nah, orang itu kok kelenjar kalo. Nah, di sini. Lakian tah jangan nang ditahani. Yang dia handak bini bini seorang mah ditahani. Nah, lain urang dasar handak bini ya kalo lain pulang. Nah, ini misalnya handak nih itu, nah ini handak, aku kada handak bini, aku kada handak tuh kada apa-apa ai. Kalo ai handak kaya aban nih, bis dua buah bisi dah. Nah handak, pina handak, handak lawas aja aban handak. Belum kawa lagi. Mana kena jurus Abu Nawas jua. Nah ini handak aja ya kalo. Kawa kada aja hai. Ini handak aja. Nah itu. Nah jangan pada itu kita aja kalo nang pemalar ini ada tukar kita ya. Merasa kepingin tukar jangan nang ditahan-tahan nih. Jangan mbak itu kalau di dalam kitab risalah apa, apa itu ban kita Minahus Saniyah, ujar artinya ulama di situ menyatakan nang urang wali, ikam makan nang nyaman di sini, jangan makan nang sakit. Nah, wasyrabu min aladzis syarab, minum ikam minum nang nyaman. Nah, ya kah? Wa namu ala autail firas. Nah, guring di tempat nang nyaman. Ya kah? Apa sih makan nyaman? Kenapa? Tujuan supaya ikam bersyukur lawan Allah macam itu. Supaya bersyukur lawan Tuhan. Nah, kalau seandainya lah urang makan nasi dingin, aku bersyukur, muntung pada bersyukur, tapi hati bisa kada nih tuh. Aja kada nyaman jangan nang lain aja han. Itu mereka nang anu kada bini kah pian kai jar, syukur ini nah ada jar bah. Ada aja anu bini aja cuma daripada kada pada syukur ini nah ada jar nah. Kawa aja bana. Nah, ini. Nah, inilah jangan diayarit karena timbul jadi penyakit, baubat dia rumah sakit tahu lah. Ada bini itu nyaman jua seorang nah nang masakakan ya kalo bisukan nasi panas-panas ya kalo. Nah, jadi kita bebini ini kada apa-apa mendukung akhirat kita, gasan kita beribadah. Kan? Itu salah satunya. Mun kita kalo mun soronganan di rumah kaya apa sorongan jadi Caca Andika banar ikam. Masak masak sendiri, nyuci nyuci sendiri. Kan. Ayo. Ada bini tu ada nang mau rutiakan kah ya kalo ban lah. Nah, soal sebenarnya sakit kapala, ada nang micikiakan. Soal sebelah kang asa anu, mun anak kada pasti pang macam itu ya kalo. Biar anak nang macam apa aja. Bakti banar kuitan kada kawa jua nang maurutakan nang saawakan ya kalo ban. Nah. Kada kawa pang. Sekadar anak aja kita. Nah, ini. Terus satu niatnya membantu kita, lalu kita nyaman beribadah. Ya kalo handak ka masigit, kawa kita, nasi sudah siap. Ini mana soal handak ka masigit, mana memasak seorang, timbul kada sampat. Nah, ini. Ya kalo mana terpikirakan nih, mana seorang mencari ke pasar iwak, mana seorang mencari sayur. Bah, mana seorang ini bertapat. Nah, ya kalo itu dalam kitab anu Kifayatul Atqiya segala macam itu. Jadi kita bebini itu kada apa-apa supaya memudahkan kita gasan beribadah. Inya membantu, nah bini nang membantu kita beribadah nih, inya dapat kebaikan jua, dapat pahala jua. Nah, ini pahala jua. Nah, imbah itu pang pulang mana niatnya kalo membantu urang jandaan pulang ya kalo. Nah, pahala tarus nih. Ai, makin banyak niat kan makin lipat gandakan nih. Kasihan inya, ya kalo datang hari hujan, barang aja ulun ka ai jar. Ya kah asal kawa diongkosi aja gin ulun kada apa-apa aja, kada mangaluh jua han. Asal kada purun pulang nih ya kalo ai, ayo ai barang ai. Han, urang pang bepadah. Han, asa maras kalo kita nih banai. Jadi mun kita memarasi hamba Allah, Allah memarasi jua lawan kita. Nah, itu jalannya banai. Saksian kita ya kalo han. Jadi kada kawa kita menyambat urang, oh, kai itu jua, kai nang tuha tu bini jua pulang ai. Napa gerang ikam? Mun ikam handak bini jua. Napa nyambat kai, kai, kai? Ih. Nah, itu sama ya kalo Isam nih, ada kalo Isam, Sam, Sam. Wah, madahakan kai ini tu jua bini jua lah Sam jar. Ih. Bujur ai, anu bujur ai, anu kai, tapi masih mangayu ya kalo. Nah. Nah, tadi kisahnya tadi lah, urang tadi ban lah, anu bepadah nih, kada kujual jar. Hanya jualnya. Nah, lalu apa ujarnya? Fadzakartu Rasulullah faqala ba'a akhiratahu bidunyahu. Lalu si Abi Said tadi, sahabat nang bangaran Abi Said tadi malapor lawan Nabi, "Wahai Rasul, ulun tadi terdapat urang situ nah. Ulun takuni, jual kah kambing?" Jadinya, "Demi Allah kada kujual." Kanya dijualnya. Lalu jar Nabi, "Nah, tu urang nang mengganti akhiratnya dengan dunianya, rugi inya." Nah, ini gara-gara artinya bersumpah nitu tuh, ya kah? Lalu akhirat rugi. Karena kada sesuai dengan apa nang diucapakan, itu aja. Faslun fi bakhsil nahwil kaili wal wazni wad dira. Ini satu pembicaraan tentang masalah urang nang culas di dalam batakar, batimbang, baukur. Nah, ini mana? Jira itu kan bakilan. Mun diartiakan nang arti bahari itu mana minik kepala. Ya kah? Ini adalah suatu pasal pada menyatakan, ya kah, marugiakan seumpama takaran dan timbangan dan kilanan. Bingung aja lah apa? Apa kilanan? Nah, makanya bana mun aku ketuju membaca kitab Arab pang bana daripada kitab Melayu. Mun kitab Melayu ni kita tuh maikuti artinya apa pemikiran urang jadinya. Baik nang kita nang bisa aja tuh. Mun kitab Melayu itu kita mengikuti apa pemikiran urang ngarannya. Nah, pemahaman urang, karena setiap urang tuh kada bisa, kada mesti pahaman sama. Nah. Jadi jar bahari, jar almarhum Guru Mukli Gawit, anu jar sidin belajar ilmu alat nih. Ilmu alat nih, jaka nahu, soraf, mantik, balagah jar sidin. Nah, kaya urang buhuma. Nah, urang buhuma tuh lengkap isin alatnya apa segalanya. Nah, lalu tanam sorang ai lagi sidin. Jadi mun kita ilmu alatnya itu cukup, jadi baca sorang ai. Nah, jadi bahari itu ada artinya di antara guru-guru handak membacakan kitab Siyarus Salikin. Siyarus Salikin. Kada dibariakan oleh sidin. Kenapa? Kasihan sidin kanakan. Mun dibacakan Siyarus Salikin itu kan kitab Melayu. Mun dibacakan Melayu sih, bapa sidin belajar di pesantren ini ilmu alat. Kada jalan, kada terpakai ilmu alat. Nah, itu. Kada dibariakan sidin baca kitab Siyarus Salikin tuh. Ganti sidin tafsir Jalalain. Nah, iya ta. Nah, tafsir Jalalain ya baca nang Arabnya itu. Namun nang gasan nang masyarakat umum ya kan tuh mungkin wajar-wajar kita baca kitab Melayu. Tujuannya kan kitab Melayu ini gasan urang bahari, gasan membantu masyarakat nang artinya kada memahami masalah artinya apa? Nah, Arab. Nah, jadi nang Arab Melayu tuh ya. Nah, dibaca itu. Tapi mun nang kita jadi guru, Nang nyaman tuh banar, jaka aku nih membaca kitab Melayu aja betarusan lah. Bah bisa kada ingat lagi mualat nih. Bisa hilang sawa al-kalamu wal lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Bisa kada ingat lagi. Nah, jadi kita tuh banar anu mun ada ilmu alat nih itu lalu pemahaman kita tuh nyaman ya. Urang handak artinya kawa jaka memahami Quran tuh lah ilmu alat belajar. Nahu, sorof, mantik, balagah tuh belajar tuh. Nah, itu belajar nih tuh. Kemudian lagi jar guru bahari, jar guru Sekumpul, logot nang ai pulang. Bahasa. Nah, bahasa pulang ke sini. Nah, itu. Nah, ahli banar bahari kalau guru Saman Mulia nih, ilmu alat nih. Julak guru Sekumpul tuh. Lawan mantik, balagah, segala ilmu faraidnya. Bah, faraid nih ngini, mana nah mun urang tuh ahli faraid nah hanyar kawa kita maku dasar alim urang tuh. Ini pintar berceramah aja mbah surung faraid kada kawa memacahakan. Mbah aja guru Sekumpul napa ahli pender aja sidin bahari. Jangan ahli berceramah ya, faraid kada tahu aja sidin. Nah, makanya bila urang handak masuk Darussalam tuh bah, dites ilmu faraid tuh handak masuk di Aliyah tuh. Nah, faraid mainakan mun guru Seman itu beberapa kali mati lah, kada terbagi-bagi aja warisan tuh. Warisan tuh kada terbagi-bagi aja. Nah, sidin menyelesaikan masalah itu santai aja banar. Kalau salang buka kitab kada, mun jar guru Seman, sambil guru Seman tuh artinya memasang tali selawar aja. Selesai sudah masalah ini tadi han. Iya, saking mau utaknya urang tuh. Darah dagingnya guru Seman tuh. Nah, wali kalau, nah wali. Nah, kukira banar wali katum nang di Barabai itu banar nang mereka nang majujup-majujup nang kaya apa kah? Lah, kadanya kada, dasar urang alim. Anak sidin kah siapa sama tuh ban anu masuk pian ja ke kamar sidin kalau kuitihi ini kitab, ini kitab sidin bahari jar mangaji. Sahih Bukhari ada, tafsir Jalalain ada. Bajaku alim nang bujur jua. Sidin ini kada nang mereka nang wali ganjil tuh kada, dasar alim bujur kalinya. Wali katum tuh. Han, urang bahari aja unu kaya mangaji ke Makkah. Buhan Kandangan tuh banyak tulak ke Makkah mangaji. Sampai wahini itu. Ada lagi penerusnya, cuma mun ke Makkah itu ya ke Salatiyah, jangan lain daripada di situ, karena lain pemahaman. Nah, wahini kan macam-macam datang di Makkah, aluai kan nang seraba bid'ah. Nah, ya itu. Ini sasat, ini sasat, ini kafir, mengafirakan urang. Padahal soalnya di Makkah, wah, lain jurusan. Nang dipaham nih lain nang buhan nang kita urang bahari. Nah, lalu pelampaian jadi 30 tahun nih Makkah ya kalau. Nah, cuma zaman itu pelampaian itu belum ada pang lagi nang anti maulid, belum congol lagi nya, belum congol lagi nih tuh, hanyar aja congol nih tuh aliran macam itu. Nah, itu ban lah. Ini jangan sampai kita nih nang artinya apa? Mengurangi takaran timbangan ukuran berjual tanah. Nah, ini ih bah terlalu banar nukar tanah alkah. Nah, dikakat urang jua. Nah, nang kadang-kadang menjual nih jua berlapis, tahu lah. Nah, jadi jangan jua kita mengakui nang tanah urang, tanah urang, tanah kita sedikit, kakui tanahku jua tuh jar. Uma. Kan kada ingat dimati tah. Padahal dijual tanah alkah lo. Atau ingat mati nih, nang dijual tanah alkah. Ini malah artinya mangakat ke tanah urang. Basampaiakan kaya itu pada taungut ai pembakal nah. Pembakal, pembakal umpat menekian jua. Menjual tanah alkah nang situ banar ya, nang jauh mana ada. Nah, aban tahu jua ya, umpat jua lah ban lah. Nah, penyalani itu jua mah mendatangi. Apa nang kaya itu? Hi, patok sorang, patok semen besi ban. Dalamnya tuh kan banu Rahmat maulahakan pakai anu kalau tuh nukar kalau tuh semalam. Patok semen ganal itu kadang sebijinya. Jadi itu beistilah pulang menanam patahan, berarti beistilah ada nang hancur nih ini ban ai. Mbah ditelusuri nang tukang jual jua sekalinya nang maulah gawi. Kan ini. Qala ta'ala, ujar Allah napa ban, wailun ay syiddatu adzabin ay wadin fi jahannama min syarri adwiyatiha walau suyirat bihil jibalud dunya ladzabat min syiddati harrihi. Celaka, celaka banar. Wailun itu banar tafsirnya syiddatu adzabin, siksa nang sangat berat, atau artinya lembah di neraka jahanam nang sangat dahsyat, siksa Allah kepada ahli neraka di situ banai. Nah, kalau seandainya diandak banai gunung nang di dunia ini nah banai di dalam Wail itu, Wail. Nah, anu mengarani anak pin handak kalian siapa Wail, bah. Neraka jahanam pintar ai tahu lah. Ngambil siapa ngarannya Wail jar bah. Ambil di Quran nih guru ai tahu lah jar. Tapi Wail banai. Nah iya pang nih ini. Makanya betakon jurang Wail nih. Handak nang kaya nang keren tadi pang baik Wail mau keren kalau ban. Mungkin ada nang ke-Inggris-Inggrisannya jua tuh. Nah ini. Kalau seandainya gunung di dunia sini banar tadi diandak di Wail tadi kan neraka jahanam nih tuh. Niscaya artinya meleleh. Nah, siapa nang masuk ke situ baik? Lil mutaffifin alladzina yazidu li anfusihim min amwalin nas bi bakhsil kaili awil wazni. Nah, itu urang banai nang masuk neraka situ siapa? Urang nang artinya menambah keuntungan gasan dirinya tapi merugiakan urang, maksudnya jual beli nih. Barangnya kada sesuai. Nah, harganya larang. Jaka banda cacat sama gaya nang kaya banda nang kada cacat jua. Nah, menipu urang nih ya kah? Lil mutaffifin. Nah ini. Ya kah? Alladzi idzaktalu 'alan nas, apabila inya manakar banai kepada urang, minhum li anfusihim yastaufunal kaila. Nah, bila inya banai nih, ya kah? Manukar barang, mun inya manukar barang teliti banar. Jakanya berapa jar baratnya? 10 kilo. Itihinya banar 10 kilo kah kada. Bahkan ini tambah-tambah ya pang 10 kilo sedikitannya jar. Nah, tapi kalau inya aja wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tapi kalau inya manakarakan gasan urang banai, inya bajualan yukhsirun, yunqisunal kaila wal wazna, inya mangurangi takaran timbangan itu banai. Ala yazunnu ay yatayaqqanu ulaika alladzina yaf'aluna dzalika annahum mab'usun liyaumin azim. Kada sadarkah ujar Allah Ta'ala urang nang gawian luput nang salah nitu pacangan kena di hari kiamat dibangkit Allah, dihidupkan Allah Ta'ala. Artinya nyawa situ akan mempertanggungjawabkan amal perbuatan nyawa. Nah, ini. Jadi kita di dalam setiap artinya apa nang kita gawi, apa nang kita perbuat, ingatakan mun di akhirat pang kayapa aku mun gawian luput macam ini nah kayapa kena aku di akhirat. Nah, itu harus ada di hati. Mun nang itu hilang takutan lawan akhirat, bah ngalih am sudah. Ya buta. Nah, jadi istilah urang tuh kada belampu jadinya. Kada belampu napa? Gawi baraita ya. Nah, aku nih mengaji ilmu nang setan macam ini nah. Menguli urang macam ini nah, bahari itu banyak pang kisah lah. Itu payu banar bejualan jar napa? Oh, mengaji ilmu setan. Nah, tu ja kakaut anu ja mangaut kuahnya tangkorak tahu lah nyawa jar. Kan. Ujar jua banar tahu am. Bahari itu banyak ya kalau nang kaji-kajian kaya itu sampai nang ya nang mengaji lawan anu nang pas bininya betianan pas nang mangidam pisang aja nang dikidamnya ya kalau betundun-tundun nang laki menukarakan pisang. Sekalinya napa nang laki tadi tu pang mengaji ilmu anu siluman warik. Ya kalau kena bila malam Jumat datang siluman warik tu manyarupa nang laki tu. Nah, ya nang betianan nang bini tadi ya nang mangidam pisang aja. Anak warik. Anak siluman itu. Nah, itu dapat pang dibarinya amas nah bawa bulik ya, tapi di pelem pang bahari itu. Nah, kalau pelemnya bahari, nah, ada tuh. Diulang-ulang nih itu benar. Bahari itu. Kisah urang susah nih, disambati urang tarus di kampung kada tahan. Ya nang sudah kita aja mengaji ke gunung situ aja. Mau ke gunung situ masuk ke dalam guha kalau. Ya nang berapa nang siluman warik itu ada perjanjian. Nah, perjanjiannya ada. Memang itu dalam Al-Quran itu ya kah, napa? Ada itu nang menyatakan dalam surah Al-Jin, wa minan nasi ya'udzuna birijali minal jin. Nah, fayaziduhum rahaqa. Ada urang nang artinya mencari pertolongan kepada jin. Dikira pacangan menolongi seorang selamat, kalanya napa? Seorang jadi celaka. Bakapir jadinya, gawian luput. Nah. Jangankan nang kita, inya nang menyambat, apa, jin nang apa ngarannya, menyahbati kita. Nah, ya guru Sekumpul bakisah sampai urang itu nah handak mati dihaurnya jar sidin. Handak mati dihaurnya oleh nang jin tadi, pada inya nang apa, menyahbati, mengawani itu jin itu tadi. Nah, ya, jin itu ada nang beiman, ada nang kafir kalau dalam surah jin tuh. Nah, amun nang kaya Datu Bedok tuh jin jua pang, tapi beiman sidin. Jadi murid Datu Pelampaian, jadi wali, jadi wali Datu Bedak tuh. Karena Datu Pelampaian nang membimbing. Wan mana jadi kalau udah serujur ulama, ulama nang pewaris nabi ini itu banlah nang para ambia apa ulama pewaris nabi itu muridnya bukan hanya daripada golongan manusia tapi golongan jin datang. Nah, itu nah ulama pewaris nabi itu kadang manusia belajar, jin belajar jua tahulah. Kayak Guru Seman ya kalau. Nah, siapa nang di buncu-buncu itu jar Guru Sekumpul pina lain urang sini julak ai. Itu jin je. Nyumpat jua mengaji wan kita sidin. Nah. Nah, Guru Mamun bakisah jua waktu di Mekah. Nah, banyak banar nih. Anu Said Amin Qutbi ini hadir sini membacakan kitab, banyak urang hadir. Tapi dah mbah tuntung, wallahu alam, hilangan urang nang banyak tadi. Pina kadada nang jejak langkahnya kemanaan bulikan. Nah, jadi Said Amin Qutbi itu urang nang datangan tahulah, nang dari timur barat nang seduniaan tuh cuma urang wali datang ke situ, jin masuk aja jua datang. Nah, ayo, nah itu pada itulah. Mun Datu Bedok tuh berjanjinya menjaga akan anak cucu Datu Pelampaian dah. Nah, itu. Jadi anak cucu Datu Pelampaian tuh kada mau kerasukan jin. Ya, komandannya ada, ada masuk merasuki jin. Ya kalau kiawakan Datu Bedok itu aja, pina macam-macam nyawa. Kalau kiawakan Datu Bedok, nah siapa aja kan nyawani pang. Datu Bedok nih tuh, sin tacutnya. Bahkan sini menangis waktu mendapat musalsal hadis daripada Datu Pelampaian nang isi maknanya urang nang kasih sayang dikasih sayangi Allah. Lalu sini menangis karena bahari sidin artinya lawan urang nah apa-apa kada tahu urusannya, urang tacut kan, tapi jin pang. Nah, Guru Bangil kalau menangkap jin tuh ya minum maca tangkap Guru Bangil jin tuh buat sidin dalam sumur, kurung sidin. Nah itu nang jin kada wani jua lawan Guru Bangil. Nah, Guru Sekumpul bakisah ada kalau nang bebinian cuma jin dah, bisi intan ganal banar jar, kayak ganggam, kayak intalu itik nih tuh. Nah minta kawini lawan Guru Sekumpul. Nang jin itu tadi sini bakisah dulu pengajian. Nah, munnya kita jual aja sini anu napa aja Guru Sekumpul nang intannya itu kawa kita tulak haji berataan di sini. Wah, kalau tulak haji sini berataan kita. Nah, aban ya ada jawaban nang minta kawini ban. Nah, wallahu alam bisawab. Semoga senantiasa melimpahkan rahmatnya, taufiknya lawan kita berataan, mengampuni dosa-dosa kita, dosa kuitan kita, seumur hidup dikabulkan segala hajat, dimudahkan segala urusan, mati biiman husnul khatimah. Ala hadhihi niyah, al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha.